да шону гьар ерлерин адилли болагъан кепде, башгъаланы да бир ягъына ущемлять этмейген кепде, биревню де хатири къалмайгъан кепде, барына рази болагъан кепде, юрегинден, авзу булан тюгюл, юреги булан, бары да якъ, бары да авлетлеринг сен рази болагъан кепде, сав заманында атасы шону гьайын этип гетсе, Аллагьны алдына таза баражакъ. Аллагьу, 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 Аллагь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къурангъа тынглайыкъ бираз. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون. ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون. فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا. فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما كانوا يكسبون. وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون. بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. Бугюн, иншааллагь, васиятны гьакъындан англатыв берилежек. Инсан дюньяда яшагъан сонг, вакътиси гелген заманда Аллагьу Таала оьзюне берген дюньядан гетмесе де кюй ёкъ. Неге Аллагьу Таала Къуранда айта: بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت. Гьар инсан, гьар нафс, жаны бар зат, оьзю оьлюмню агъусун чайнажакъ деп айта. Заманы гелген заманда гьар нафсы бар зат, жаны бар зат оьлежек деп айта. О саялгъа Аллагьу Таала о шариатда салгъан бусурман адамгъа оьлгенчеге васият этмек деп айтагъан зат бар бизин динде. Васият этмек деп айтагъан зат гючлю сюннетлерден саналына. Динни башында борчда болгъан, сонг бу варис пай пайланмакъны аятлары тюшген заманда борчлугъу тайып, сюннетлиги къалгъан васият этмекни. Васият деп айтагъан зат, шариат китапларда айтагъан кепде, шариат маънасы: تبرع بحق مضاف لما بعد الموت. То есть адам оьлгенден сонг, оьзюне бир пайда гелеген, бир зувап гелеген бир ишни этмекни буйрукъ этмек. Шулай этерсиз дей, мен оьлгенден сонг васият этемен дей, шо этилеген иш шо адамгъа оьзюне пайда болар йимик зат, зувап болар йимик зат, шогъар айта васият деп айта. Гьали шу васият шариатда болмакълыгъына кёп гьадислери бар Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны, Къуран аятлар бар. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадисин гелтирсек: وصية الرجل مكتوبة عنده. Адамны васияты оьзюню янында язылып болсун дей Пайхаммар алейгьиссалам. Сонг бирдагъы гьадисинде Абдуллагь бин Умар радияллагьу ангьума, Умар асгьабаны уланы Абдуллагь гелтирте, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан деп: ما حق امرئ مسلم له شيء يوصى فيه يبيت ليلتين إلا ووصيته مكتوبة عنده. бусурман адамгъа тийишли тюгюлдюр, дей, оьзюню бир васият этмеге чакъы заты болуп, эки гечеде ятмагъа оьзюню васияты язылып болуп тюгюл эсе, дей. Ай, бир васият этмеге чакъы заты бар буса, эки гечеде ятмас деп айта адам шу васиятын язып, гьазирлеп, онгарып тюгюл эсе. Анас асгьаба радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар алейгьиссалам гьадисин гелтирте, قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المحروم من حرم الوصية. Ай, магьрюм болгъан адамдыр, гьар бир затдан къутгъаргъан, гьар ниъматны, Аллагьу Тааланы рагьмусундан магьрюм къалгъан адамдыр, васиятдан, васиятны язмайлы къойгъан адам деп айта Пайхаммар алейгьиссалам. Бирдагъы гьадисинде эсгере: من مات على وصية مات على سبيل وسنة ومات على تقى وشهادة ومات مغفورا له. رواه ابن ماجه. Ким адам васият этген гьалда оьлсе, шу адам тюз ёлда оьлер. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам суннатын юрютген кепде, Аллагьдан къоркъгъан гьалда, шагьадат булан, гюнагьларындан гечген гьалда оьлер шу адам деп айта. Ай, васият язып, васияты булан оьлген адам. Шо адам васиятны язмакъ, васият этмек, шо адам Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гёрсетген ёлун, сюннетин юрютмеклик бола. О саялгъа адам шо васиятны язмакъда зувап бола. Тек амма биз билмеге тарыкъбыз, алимлер китапларда эсгере, адам васият этген, оьзюнден сонг этеген садагъаны васият этгенден эсе, бу садагъагъа бакъгъан якъда айтылына, оьзюнден сонг этеген, васиятны ичинде эсгерилеген, сав заманында этген садагъа артыкъ деп айта. Шону савабы да артыкъ бола. Неге тюгюл эсе, адам сав заманында адамны оьзюн токътатагъан бир къызгъанчлыкъ бола. Ай, шуну бир бермей къояйым, яда аз этип берип къояйым деп айтып айтагъан нафсы бола, къызгъанчлыгъы бола, пакъырлыкъдан къоркъагъаны бола, гьали муну берсем, я уьйге къалып къалармы деп айтып, шолай гьар бир тюрлю затлар бола, пикрулар бола, шайтан гелтиртеген адамгъа. Адам шу садагъа этеген заманда садагъаны этмек учун, бермек учун шоланы барын да сындырып, шайтанны да сындырып, шо пикруланы да сындырып, барын да Аллагь учун деп айтып бере. Муна бу берген затны савабы артыкъ бола. Олла, мен оьлгенден сонг шуну берерсиз деп айтгъандан эсе, неге, оьлгенден сонг уже ону о къызгъанч, о нафсы ёкъ уже ону, жаны ёкъ адамны. О затлар, о мен айтгъан затлар, о эсгерген затлар о адамда къалмагъан. О саялгъа бу артыкъ бола, сав заманында этген садагъасы. Неге? Аллагьу Таала Къуранда да айта: بسم الله الرحمن الرحيم. فاستبقوا الخيرات. Сиз алгъасагъыз яхшы амаллар этмеге деп айта. Ай, ахырат артгъа къоймайлы, оьлген сонг этежексиз деп къоймайлы, алгъасагъан сайын яхшы бола. Аллагьу Таала дагъы да Къуранда эсгере: بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت. Мен сизге рызкъы этип берген затдан, ай, малдан сиз садагъа этигиз, харжагъыз, сизге оьлюм гелгенчеге деп айта Аллагьу Таала. Дагъы да Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу гелтире. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бир гиши гелип сорагъан: «يا رسول الله، أي الصدقة أعظم أجرا؟» Садагъаны къайсы савабы артыкъ болажакъ, уллу болажакъ деп сорагъанда, Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айтгъан: «أن تصدق وأنت صحيح شحيح تخشى الفقر وتأمل الغنى ولا تمهل حتى إذا بلغت الحلقوم قلت لفلان كذا ولفلان كذا وقد كان لفلان». Пайхаммар алейгьиссалату вассалам айта: лап садагъаны лап уллусу, лап яхшысы, сен садагъа этмексен, сен сав заманынгда. Аврумайлы, савлугъунг да бар, сав заманынгда сен нафсынг къызгъанчлыкъгъа теберегенде, сен пакъырлыкъдан къоркъагъанда, байлыкъны умут этеген заманда, Пайхаммар алейгьиссалам оланы оьзю сыпатлай тура. Сен пакъырлыкъдан къоркъагъанда, байлыкъ сюеген заманда, шо заман эт деп айта. Шо заман этген садагъа лап яхшыдыр деп айта. Артгъа къойма дей Пайхаммар алейгьиссалам. Артгъа теберме дей. Гьатта бу жан тамакъгъа етишген заманда, Айта деп айта о адам. Ай, уже жан базарында адам. Я муну палангъа берерсиз, муну онда берерсиз, муну межитге берерсиз, муну мадрасагъа берерсиз, муну онда, мунда деп айтып башлай дей айтмагъа. وقد كان لفلان, Пайхаммар алайгьиссалам, о айтмаса да, о болду уже, о ерине етишди деп айта. Ай, о уже о варис пайларыны гелди уже о ерине деп айта. Ону о уже уланлары, къалгъан авлетлери, къызлары болсун, уже алды оланы пайы уже тиеген. Уже о тарыкъ адамлагъа гелди уже о деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Шолай Абу Дарда радияллагьу ангьу дагъы да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан эшитдим деп айта, айта туруп: مثل الذي يعتق عند الموت كمثل الذي يهدي إذا شبع. Ай, жан базарында бир къулу бар буса, алдынгъы заманда къуллар болгъан чы да, къулну азат этеген адам, къул азат этмек лап да артыкъ ишлерден бола болгъан. Лап уллу савап затлардан къул азат этмек болгъан. Неге? Гьали биз шариатда къарасакъ да, любой бир кафаратлар, гьар бир антники болсун, яда буса башгъа кафаратланы, затланы, шогъар штрафланы эсгереген заманда биринчи ерге сала, къул азат этмек деп сала. Биринчи къул азат эт дей. Сонг болмай бусанг, башгъа затланы эсгере. Экинчи булай эт, уьчюнчю булай эт деп айтып. Къул азат этмек лап уллуларындан саналына. Пайхаммар алайгьиссалам айта, шо оьлеген заманда, жан базарында къул азат этеген адам мисалы, тойгъан заманда береген адам мисалы йимик деп айта. Савгъат этеген адам йимик деп айта. Оьзю къангъанча ашама да ашып, тойма да тоюп, сонг ма сагъа да берейим деп айтып, ай, шу артыкъ къалгъан зат, шу артыкъ да къалды, нетейим на муну, ма сагъа да берейим деп, шо адамны мисалыдыр деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Биз башында айтып гетдик, васият этмек тек бу гьали мен айтгъангъа, Пайхаммар алайгьиссалам гелтирген гьадисге гёре, садагъа этмек сав заманында яхшы буса да, гьар бир бусурман адам башында айтып гетген кепде васияты да озокъда болмагъа тарыкъ. Васият этмек гючлю сюннетлерден саналына. Ва тек бир-бир вакътилер бола борчлукъгъа гетеген. Бир-бир вакътилер бола гьарамлыкъгъа элтеген. Бир-бир вакътилер бола карагьатлыкъгъа элтеген, мубагьгъа элтеген. Гьар ерни вакътилери бола. Масала учун, къачан борч бола? Адам оьзю яда Аллагь янында, Аллагьгъа бакъгъан якъда, яда буса бир башгъа адамгъа бакъгъан якъда гьакъы бар буса, шону шо васият этип язмаса, шо гьакъы берилмей къалыр деп айтып къоркъув бар буса, шо адамгъа васият этмеге борч болуп токътай. Масала учун, адамны берилмей къалгъан закаты бар буса, яда буса этилген нюдюрю бар буса, этилмеген, яда буса кафаратлары бар буса, оразалары саялы болсун, тутулмагъан, яда антны кафараты бар буса, берилмеген, яда башгъа тюрлю къылынмагъан гьажы бар буса, оьзю бола да туруп къылмай къалгъан, борчгъа да гирип, ну, оьзю борч болгъан адамгъа бола къылмагъа, тек къылынмай къалгъан шолай гьажы бар буса, шо кюйде яда адамгъа, биревге, сагъа бирев акъча берме те, яда сен берме тарыкъсан, биревге борчлусан, шолай затлары бар буса, адамгъа васиятында шо васият этмеге тарыкъ шо. Ва шоланы барын да васиятында эсгермеге тарыкъ бола. Неге? Шо Аллагьны алдында, Аллагьгъа бакъгъан якъда да, инсанлагъа бакъгъан якъда да шону гьакъы зая болуп къалмасын деп. Неге, биз билебиз, кёп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислери бар. Адам борч кюйюнде, борчу бар кюйде оьлюп гетмекни гьакъындан. Шагьит адамны маънасы гьадисни Пайхаммар алайгьиссалам. Шагьит адамны бары да гюнагьлары гечилер борчдан къайры, дей. Шонча да шолай борч. Къазаватда къан тёгюп, къазават этип, шагьит болуп оьлген адам бары гюнагьлары гечилер борчдан къайры, дей. Борч бар кюйюнде оьлюп гетмек шонча да шолай зат. О саялы адам шо оьзю бу сагьат тёлеп болмай тура буса, шо васият этип язып къоймагъа тарыкъ бола, шо оьзюнден сонг оьзюню къалгъан тарика малындан оьзюню варислери шону береген кюйде, валла, мени атамны къарап, огъар да, валла, борчу бар экен, палан адамгъа шуну бермесем ярамай деп айтып, шо береген кюйде. Сонг гьарам бола васият, гьарам затгъа яза буса. Ички ичмекни гьакъындан айта буса, валла, мен оьлген сонг ичерсиз, дей, яда палан затны барып ичкини сатып аларсыз, дей, яда буса процентни, гьарам затны гьакъындан, бир гьарамгъа бакъгъан якъда, яда буса бир этилинген васият, шо васият гьарам да бола, ва шо васият юрюлме де юрюлмей, саналма да саналмай шо васият. Шо кюйюнде гьарам бола васият, оьзюню варис къалагъан авлетлерине заралгъа этилинген буса. Масала учун, шариатда оьзюню айтылынгъан, Пайхаммар алейгьиссалам гёрсетген къайдалары бар, этеген, сиз уьчден бир пайын артыкъ этме ярамай, ондан, иншааллагь, ону гьакъындан гьали артында англатажакъбыз. Адам, масала учун, пакъыр авлетлери де бар тура, гьаран турагъан, оьзюню бары да малына васият этип, яда буса барына оьлешип тайдырып, о пакъыр къалгъан авлетлерин тилей туруп, тилене туруп къоюп, бир шо оьзюню къалгъан авлетлерине зарал этилеген затда, шо да ярамай, шолай васиятда. Пайхаммар алейгьиссалам гьадиси бар: «إن الرجل ليعمل والمرأة بطاعة الله 60 سنة». Бир адам, эргиши болсун, къатынгиши болсун, Аллагьу Таалагъа 60 йылны узагъына ибадат этип тура деп айта. Ай, 60 йыл болагъан эргиши, къатынгишини гьакъындан айта Пайхаммар. 60 йылны узагъына ибадат этип тура деп айта Аллагьу Таалагъа. Сонг, «ثم يحضرهما الموت فيضاران في الوصية». Сонг олагъа оьлюм гелгенде, оланы васиятында зарал бар деп айта. Зарал васияты. «فتجب لهما النار», шолагъа жагьаннем борч болуп къала деп айта. Васиятны тюз язмагъан саялы жагьаннем борч болуп токътап къала, 60 йыл ибадат этип тургъан буса да адам. Гьали эндиги бу васиятны арканлары, ай, оьзюнде васиятда болмагъа тарыкъ дёрт зат бар. Дёрт арканы бар. Аркан биз билебиз чи, намаз этегенде гьар бир затны оьзюню арканы бар. Намаз этегенде алгьам охумакъ, рукугъа бармакъ, суждагъа бармакъ, оьзюню арканлары бар. Намаз ичинде юрютмесенг ярамай, саналмай намаз. Шо гьар бир затны оьзюню арканы бар. Оразаны арканлары бар. Ният этмеге тарыкъ. Сав гюнню узагъына ораза бузагъан затлардан сакъланма тарыкъ. Шо гьар бир этеген ибадатны оьзюню рукнусу бола. Шону этмесе, шо саналмай. Шону йимик бу васиятны арканлары дёртдюр. Биринчиси الموصي, васият этеген адам оьзю. Экинчиси الموصى له, кимге этемсе васият. Ай, кимге этемсе дегенде, биревге этип де о васият, бир определённый адамгъа. Этип бола бир общий алып, межитлеге, мадрасагъа деп айтып этип де бола. Ай, бир аян биревге этемсе, шо кимге этемсе, шо да эсгерилинме тарыкъ бола. Сонг والموصى به, васият этилеген зат, не зат этилемсе, не малмыса, не затмыса да, сонг الصيغة, шо айтылынгъан сёз. Не зат сен васият этемсен, шо айтылынгъан сёз. Муна шу дёрт де зат болмагъа тарыкъ бола. Гьали эндиги айрыча алып буланы шартларын эсгерейик. Биринчи айтдыкъ, васият этеген адам. Васият этеген адам болмагъа тарыкъ гьакъыллы адам. Шу башында гьакъылы бар адам. Бир мажнун адам, жин къатнашгъан адам, шолай адамны, яда буса бир къагъы болгъан адам, шо адамны васияты саналмай. Сонг гьакъылбалыкъ болгъан адам болма тарыкъ, гиччи яшны васияты саналмай. Сонг оьзю ихтияры булан этме тарыкъ адам этегенде. Гючден этдиремсе адам, гючден ону да яз, муну да яз, ону да айт, муну да айт деп гючден айтдыргъан затдан болмай, саналмай о. Оьзю ихтияры булан оьзю айтма тарыкъ. Сонг да гьюррият, адам оьзден болма тарыкъ. Къул адам, алдынгъы заманда къуллар болгъан да, олар васият этмей болгъан. Оланы васияты саналмай, болмай, юрюлмей. Васият эте оьзден адам. Сонг да кимге васият этемсенг, эки тюрлю бола. Бир аян адам бола этеген. И аян тюгюл, общий айтылгъан, мен башында айтып да гетген эдим. Бир аян затгъа этемсе, шо бир мюлк этип болагъан адам болмагъа тарыкъ. Масал учун, бир гьайвангъа васият этемен деп айтып, мени шу къоюма этемен васият юрюлмей. Бир оьзю адам, инсан чы мюлк этеген, бир малны васият этемсе. Шолай бир мюлк этип, яда буса оьлген адамгъа. Оьлдю, гетди, уже мюлк этип болмай. Мен бир оьлген адамгъа васият этемен деп айтып, этип болмай, о саналмай. Сонг гюнагь ишге ярамай васият этмеге. Масал учун, бир капир адамгъа бир Къуранны берме васият этемен дей. Капирге Къуранны берме ярамай, намазсыз тийме ярамай Къурангъа. Сонг, масал учун, бир душмангъа савут берме васият этемен дей. Душмангъа савут бермеге ярамай, сатмагъа да ярамай. Сонг бир аян затгъа этемсенг, бир определённый айтма тарыкъса аян этип. Шу эки де адамгъа къайсына буса этемен, къайсына буса бирисине этемен дей. Къайсына, я экисине, къайсына буса бирисине. Бир аян, я да шу, я да шу деп бир аян этилинмеге тарыкъ бола. Ва васият этеген заманда шо бар болма тарыкъ. Бир ёкъ затгъа, масал учун, гьали кюрчюсю де ёкъ, бир зат да ёкъ, бир ерде бир межит тигилмеген, межит шонда тигилежек болса, шо тигилежек межитге шону васият этемен деп айтып, шу, масал учун, 100 000 манат васият этемен деп, масал учун айтмагъа, шо болмай. Бир аян затгъа этемисен, шо юрюлмей, шо васият саналмай. Амма бугъай аян тюгюл буса васият, бир определённый бир якъгъа, масал учун, пакъырлагъа. Мен шу 100 000 манатымны пакъырлагъа уьлешмеге деп васият этемен дей. Шо юрюле шо. Общий, ким пакъыр бар буса, пакъыр мискинлер, я да буса алимлеге дей, я да буса межитлеге дей, я да буса мадрасалагъа дей. Общий айтгъандан сонг, шо общий любой мадрасагъа берсенг де, я да любой межитге берсенг де, я да алимлеге китаплар алмагъа, алып китаплары булан охуп пайдалангъан сайын зувап гелип турагъан зат, масал учун. Шолай да васият санала. Сонг не затны васият этемисен, бир пайдаланагъан зат, пайдалы, оьзюнден пайда чыгъагъан зат болма тарыкъ. Масал учун, бу гитаралар болсун, шо шариатда шогъар бир пайдасыз затгъа санай шону. Шогъар бир пайдасыз, оьзюнден пайда гелмейген зат, гьар бир инструментлер, игральный, там, зат этеген, къомузлар, гьар затлар, шо затлар бир пайдасы ёкъ затлар. Шолай затларда, шолай затланы васияты юрюлмей, саналмай. Белгисиз мал болма ярамай, белгили зат болмагъа тарыкъ васият деген заманда. Сонг оьзю айтылагъан сёз. Айтылагъан сёз бола эки тюрлю. Ачыкъдан айтылагъан сёзюнг бола сени, ва булай язып да бола адам васият деген заманда. Я да, масал учун, адам айтып да, язып да билмейген адам, масал учун, сёйлеп болмай адам, язып да болмай буса, ишара булан англатып бола буса, шу ишара булан этилеген васият да бола. Ачыкъдан айтып, масал учун, мен васият этдим шуну, шуну, шуну деп айтып этеген затын оьзю, я да буса мен оьлгенден сонг шу деп, шу зат шу адамгъа берерсиз, шуну шу межитге берерсиз деп айтып, мен оьлгенден сонг берерсиз деп айтагъан, муна шу сёзлер шу васиятны сёзлери, васият этеген, ачыкъдан айтагъан. Я да буса кагъызгъа язып, ва язгъан заманда озокъда, муна гьали мунда сейфни уьстюнде де бар кагъызлар шу этилинген. Гьазир кагъызлар бар. Озокъда бу как образец, адам оьзю язмагъа да ярай. Шу кагъызларда муна атларын толтуруп, артына сюе буса дагъы да къошма сюеген затларын да къошуп, шагьатланы атларын да язып, ким васият юрюте буса, васият юрютеген адамны атын язып, муна шу затгъа гёре де бек арив образец, арив язып, онгарып бола васиятын. Васияты язылып болмакъ сюннет. Айтылынса да, язылмаса санала. Эки шагьат да болуп, эки шагьатны алдына сен мен васият этемен деп айтып айтсанг, васиятынгны, этме сюеген затынг, барды затынгны, шо васият санала, юрюле. Амма кагъызгъа язылып болмакъ сюннет болажакъ, яхшы болажакъ. Язып болса, озокъда, эришив де болмажакъ, айтдыммы, айтмадыммы деп айтып, баягъы кагъызда болгъан зат мекенли бола да. Амма айтмайлы, кагъызгъа язып салып къойса саналамы десе, саналмай. Просто уьйге кагъыз, шагьатлар да тутмай, бир зат да тутмай, кагъызгъа язып салып къойгъан булан саналмай. Сен кагъызгъа язып, олар шу шагьатланы да чакъырып, муна шу кагъыздагъы затын да охуп, муна сиз де шагьат болугъуз деп айтып, шолай эки шагьат да тутмагъа тарыкъ бола. Адилли адамлар болма, адилли дегенде, ай, дини булангъы адам болма тарыкъ шагьатларда, ичмейген, намаз къылагъан, шолай адамлар болма тарыкъ. Сонг, гьали васият этеген заманда, озокъда, биз англайбыз, гьали мунда васиятны оьзюнден сонг адамлагъа, яшларына, олар динде туругъуз, намаз этигиз, татывлу туругъуз биригиз булан, шариатда айтагъан кепде юрюгюз деп айтып, булай затланы васият этгенден сонг да, сонг адамгъа васият этмеге ихтияры бар оьзюню малыны уьчден бир пайындан ва азны, кёп ярамай. Общий малындан, масал учун, огъар уьйлери бармы, машини бармы, не заты бармы, бары да акъчасы бармы жыйгъан, барын да къошуп, шо барын да къошгъан заманда шо малындан уьчден бир пайындан ва азны ихтияры бар шондан оьзю васият этмеге. Масал учун, адамны бары да малын, уьйлерин, машинин, бары затын салгъан заманда 3 миллионгъа чакъы заты бар буса, мал-матагьы, шо 1 миллионну васият этип бола. 100 минг манатны межитге берерсиз, 100 минг манатны мадрасагъа берерсиз, бу 100 минг манатны пакъырлагъа берерсиз, муну палан адамгъа берерсиз, яда деп айтып, шо васият этип бола оьзюню уьчден бир пайындан. Васият этилинмей шу малны бермек деп айтып оьзюню варис къардашларына, оьзюнден тиеген авлетлеге, оьзюнден варис тиеген, оьзюнден сонг. Неге тюгюл эсе, олагъа ону малы и так да тие, о васият этмесе де, олагъа тиеген, адам оьлгенден сонг къалгъан бары да малы шариат пайлай ону уже. Шариатны оьзюню салгъан пайлары бар. Гьар кимге тиеген чакъыны, улангъа, къызгъа нече тиеген оьзюню варис пайы бар. О отдельный тема бу шариатда алгъан заманда. Васиятгъа гирмей, о отдельный тема. Васиятда о эсгерилинмей. Мени уланыма бу болсун, мени къызыма бу болсун деп айтагъан зат о васиятда эсгерилинмей. Эсгерилсе де, о юрюлмей о. Шо бириси къалгъан варислер рази болуп къалса тюгюл эсе. Шо рази болса, только юрюле. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны гьадиси бар. Абу Саъд бин Аби Ваккъас радияллагьу ангьу гелтирте бу гьадисни. Пайхаммар алейгьиссалам мени гёрме гелди деп айта, савбол гьажда, мен авруйгъан аврувумда. Мен айтдым дей: «Я Расулаллагь, сен гёреген кепде шулай бек авруп тураман. Ай, уже оьлме де тураман. Мени малым бар», — деп айта. «Ай, мени байлыгъым, мени малым бар къалгъан. Ва мени бир къызым тюгюл эсе ёкъ», — дей. «Биргине-бир къызым бар», — дей. «И малым да бар мени», — деп айта. «Шо мени малымны уьчден эки пайын барын да садагъа этип къояйыммы?» — деп сорай Пайхаммар алейгьиссаламгъа. «Ай, шу бир пайын къоюп къоярман къызыма, биргине-бир къызым бар. Эки пайын садагъа этейим», — дей. Пайхаммар алейгьиссалам айта: «Этме», — дей. «Этме», — дей, «уьчден эки пайын». Сонг мен сорадым деп айта. «Яртысын этейим шо малымны?» — деп сорадым деп айта. Пайхаммар алейгьиссалам айтды дей: «Ла», — деп айтды, «этме», — деп айтды дей, «яртысын да». Сора мен сорадым дей, бирдагъы бу асгьаба айта: «Ас-сулус, уьчден бир пайын этейим», — деп айтдым дей. Пайхаммар алейгьиссалам айтды дей: «Ас-сулусу ва сулусу касирун». Шу уьчден бир пайы да кёп деп айтды дей. Тек уьчден бир пайы ярай, шо да кёпдюр деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. Арты булан айта Пайхаммар алейгьиссалам: «Иннака ан тазара варасатака агънияа хайрун мин ан тазарагьум алатан ятакаффафунан нас». Сен, деп айта, сени варис адамларынгны, варислерингни бай кюйде къоюп гетмек сагъа яхшыдыр, оланы ярлы болуп, гьажат болуп, адамлардан тиленеген гьалгъа къоюп гетгенчеге, деп айта. «Ва ласта тунфикъу нафакъатан табтагъи бигьа важгьаллагьи илла ужирта бигьа, гьатта лукъмата тажъалугьа фи фи имраатика». Сен, деп айта, гьар Аллагь учун этген садагъанга Аллагьны алдында зувап къазанарсан, гьатта сен къатынынгны авзуна салгъан аш гесек саялыгъа да, шогъар да сен савапны аларсан деген Пайхаммар алейгьиссалату вассалам. О саялыгъа, эгер китапларда айтагъан кепде, шариат китапларда айта, эгер варис, масала учун, авлетлери бай буса деп айта. Бай тюрлю бола чы да. Шо уьчден бир пайын этмек яхшыдыр дей. Неге, о сени малынга и так да гьажат ёкъ. Уьчден бир пайындан артыкъ этмежексен. Неге, Пайхаммар алейгьиссалам гёрсетген ёл бар. Сени малынга гьажат ёкъ, шо сен уьчден бир пайын, ару сен сав заманынгда барын да садагъа эт дей. Амма сени къалагъан авлетлеринг ярлы буса, бай тюгюл буса, шу уьчден бир пайына багъып ювукъ этме, азны эт дей. Аз этген сайын яхшы. Васият этеген заманда сен оьлген сонг булай этерсиз, олай этерсиз деп не затгъа кимге беремсен де, зат этип. Азны эт дей болгъан чакъы, неге, сени авлетлеринг языкъ болмасын сенден сонг деген затны, шону англама сюе гьали бу гьадисде де англатгъан кепде. Ва биз гьали мунда айтгъан кепде, васиятны Ятайым, сюйген башын. Аллагьумма салли ва саллим ва барик алайгьи. Гьали уьчден бир пайын этмеге этип къойса адам, гьали шариат китапда айтагъан кепде этип къойса нечик бола? Шафии мазгьабда, башында мен айтып да гетген эдим, карагьат шолай этмек, тек шо юрюле, эгер бириси варислери шогъар рази буса. Рази тюгюл буса, шо юрюмежек. Шо кюйюнде, эгер варис къардашлары ёкъ буса, уьчден бир пайындан артыкъ этген буса, шону артыгъы бош сёз бола. Неге тюгюл эсе, ону о варислер уже рази болуп болмай чы. Вариси бар буса, вариси рази буса, рази болгъан зат юрюле. Амма ёкъ буса, разилигин билдиреген адам ёкъ, о саялгъа о уьчден бир пайындан артыкъ заты юрюлюнмей. Ва тергев этеген заманда, гьали уьчден бир пайын деп биз айтабыз, адам оьлгенден сонг къалгъан малындан тергей. Масала учун, адам васият этегенде бармагъы тюгюл, адам оьлгенден сонг тергей. Масала учун, гьали мен айтып гетген кепде, адам бар да малын салгъан заманда 3 миллион бар эди буса, шо васият этме ярай 1 миллионун шону. Шону биз къачан тергейбиз? Васият этегенде тюгюл, адам оьлгенде къарайбыз шону. Шо башлап васият этегенде 3 миллион кюйюндеми, яда буса аз болдуму? Кёп болду буса, проблема ёкъ, масала учун. Амма аз болуп къалды, 2 миллион болуп къалды. Оьзю де 1 миллионну этген эди. Не этме тарыкъ? Шо 1 миллионну юрютме ихтияры ёкъ шону. Шо 2 миллиондан уьчден бир пайын юрютежек шо. Дагъы артыгъын шону юрютмеге ихтияры ёкъ. Шо кюйюнде васият этген заманда, оьзюню васиятындан къайтмагъа ихтияры бар. Любой заман этди, масала учун, этгенден сонг даимликге тюгюл васият. Сюйсенг, бир ай гетгенде гьёкюндюнг, башгъача этме сюесен. Бир йыл гетгенде гьёкюндюнг, башгъача этме сюесен. Яда буса бир 10 йыл алда этген затынг, бир кёп йыллар гетмек булан, акъчалар башгъача бола, гючю башгъача бола, алышына заманлар, адамны малы алышына, байлыгъы алышына ва гьакъылы алышына, башгъа якъгъа багъып ойлаша. О саялгъа, оьзю обстоятельство алышынгъан буса, васиятны да алышдырса яхшы болажакъ. Ва алышдырмагъа ярай любой заман. Озокъда, шо васиятны юрютеген адам да болма тарыкъ дагъы. Бу шо васият этеген заманда, масала учун, энни гьали бизин вакътиде ёкъ. Алдынгъы вакътилерде бусурман гьукумат буса, шо гьакимни ягъындан шолай затлагъа къарайгъан адам бар буса, юрютеген адам бар буса, шо адам юрютюп къоймагъа да ихтияры бар, китапларда айтагъан кепде. Болмагъандан сонг адам бир васиятны юрютеген адамгъа да тапшурма тарыкъ, оьзю дини булангъы адамгъа тапшурма тарыкъ васиятны юрютмеге. Ва эки шагьат да тутма тарыкъ, мен айтгъан кепде. Шо оьзю мекенли кепде ойлашып, бар да янын, гьар янын, васият этеген заманда, шолай оьзюню авлетлерине де шо динде туругъуз деп айтып, масала учун, гьали муну охуса, гьар ким алгъанда охуп къарасагъыз, бек арив язылынгъан. Шону булан зат этген сонг да, ва борчлары бар буса, борчларын, капаратларын, бар да затын да язажакъ. Ва оьзюню малындан нече васият этме сюе буса, васиятда шону да къошма ярай. Гьали мен айтгъан кепде бир затны биз англамагъа тарыкъбыз. Мен оьлгенден сонг шу уьй, шу мени гиччи уланыма болажакъ деп айтагъан сёз, васиятгъа язсанг да, шо сёз юрюлмей. Къалгъан уланларынг рази болуп къалса тюгюл эсе. Оьзюню варис авлетине этилинмей. Пайхаммар алейгьиссалам гьадиси бар: «لا تجوز وصية لوارث إلا أن يشاء الورثة». Оьзюню варис адамына васият этмеге ярамай, къалгъан варислер рази болса, сюйсе тюгюл эсе дей. Шо рази болуп къалса тюгюл эсе дей. Гьали бу сагьат разилигин билдирип къойса да, разилиги къачан къарала, о васият къачан юрюле? Адам оьлген сонг юрюле. Адам оьлген сонг къарала разилиги. Шолай сен айтып гетсенг де, бу сагьат къалгъан уланлары, ола, биз разибиз деп айтса да, васият къачан юрюле? Адам оьлген сонг юрюле. Оьлгенден сонг васият юрюлме башлагъан заманда, ола, шу бизин атабыздан къалгъан зат деп айтып, шариатда айтагъан кепде пайлама башлагъан заманда, чыгъып, ола, бу атам бугъар къойгъан эди чи муну деп айтамса, шо къойгъан заты шону юрюлмей, саналмай. Шариат рази бол, ола, биз шогъар рази, гьали разибиз, шо юрюлюп къалсын деп къалса тюгюл эсе, рази болса тюгюл эсе, шо юрюлмей. Васият эте ят ерге. Ай, уьчден бир пайындан, малындан азны бир ят адам гёремсен, бир мекенли пакъыр адамгъа, ола, шу бек пакъыр яшай, шугъар да берерсиз деп айтып, аян тутуп айтма ярай. Къардашларына ярай, варислик тиймеген. Яхшы да бола, неге, татывлукъ бола. Ола, мени къардашым, мени де унутма хари, шу къардашлыкъ айта, татывлукъ арта. Азокъда къардашлар арасында осал яшайгъан адамлар бармыса, муна шу адамгъа да берерсиз шунчагъыны мен оьлген сонг деп айтып этмеге ярай. Межитге берерсиз деп айтма ярай. Определённый бир межитге айтса, шо межитге берилме тарыкъ. Общий айтылынса, общий любой затгъа ярай. Шо оьзюнден сонг, масал учун, бу Къуран охутарсыз деп, оьзюню харжына гёре, оьзюню возможностуна гёре этежек шо васиятны этеген заманда. Озокъда, гьали шу авлетлерин мен айтып гетдим, васият этилинмейгенни, тек гьали бизде алимлер айтагъан кепде, шу оьзю адам, хасокъда уллу болгъан заманда адам, оьзюнден сонг оьзюню варис къардашлары, варис адамлары, уланлары, къызлары эришив болмайгъан кюйде гьайын этме тарыкъ. Муна бу кагъызгъа язып къойгъандан къайры, озокъда, о иманы булангъы адамлар яшармыса, о динни де англайгъан, шариатдан биз чыкъмай юрютюп турабыз деп айтып, муна язабыз чы, шариатгъа гёре юрюгюз деп язабыз биз васиятыбызда. О сен уьйретгенмисен, о авлетлеринги шариатдан чыкъмайгъан кепде юрюп турагъанны билемисен, онда проблема болмас, иншааллагь. Сен оьлгенден сонг олар шариатда айтагъан кепде имамны янына да барып, ма шариатда айтагъан кепде шу атабызны малын пайлап берели деп айтып, шариатда айтагъан кепде юрютер. Амма олай тюгюлмюсе, сен шону оьзюнг сав заманынгда да гьайын этмейли къоюп гетсенг, адам оьлюп гетгенден сонг бир-эки гюн де гетмейли, шо малны уьстюнде, биз билебиз чи, биз яшайбыз чы, яшавда къалгъан авлетлени арасында эришив башлана, татывсузлукъ бола. Атасы къалгъан малы саялы. О саялыгъа сав заманында олтуртуп, атасы оьзюню авлетлерин, уланларына, къызларына яхшы бола, алимлер айтагъан кепде, васият этмейсен, сав заманында савгъат этип бересен. Олла, мине, мен шу затны шу уланыма мен бердим. Сиз де разисиз чи? Шуну мен шугъар бердим. Мен оьлгенден сонг къалажакъ тюгюл. Мен бердим деп, сен сав кююнгде бере турасан, ону мюлк эте турасан огъар, сав кююнгде. Къызларынг бармыса да, уланларынг бармыса да, барын да жыйып, биревлер бола, я шу бары да улан, мен биргине бир уланым бар, бир нече къызларым да бар, я озокъда, шу улангъа къалып къалар деп айтып ойлашмай, ону айтма да айтмай, сав кююнде берме де бермей, амма оьлгенден сонг къалып къалды десе, тюз тюгюл. Шариатгъа салгъан заманда къызлары гелип, олла, бизин ата пайыбызны бер деп айтып айтма ихтияры бар. Сен, олла, къызланы эрге де берип, олагъа арив, улангъа къалагъан кюйде гьайын этип, олагъа да бир гесек зат да бергенмисен, бу, олла, оланы барын да жыйып айтма тарыкъса, олла, къызларым, сизге де мен арив этдим, кёмек де этдим. Сизге гьали, иншааллагь, оьлгенче этме де этермен. Тек муна сиз де разимисегиз, шу сизин эркъардашыгъызгъа шу мен бердим деп айтып, бары да билеген кюйде, эшитеген кюйде сен сав заманынгда берме тарыкъсан. Шону бермесенг, оьлгенден сонг шо барына да шариатны весаларына салып, шо пайлана. Шо эришив болмайгъан кюйде шолай уллу затланы сав кююнде этсе яхшы. Этеген заманда да динде айта, авлетлерин бирин биринден артыкъ этмейли, тюз кепде пайлама яхшы. Къыямат гюн болгъан заманда Аллагьны алдында жавап бере, о гьакъда айтгъан гьадислер бар. Бирисине кёп берип, бирисине аз берсе де авлетлерини. Авлетлерини адиллик кепде адиллик этмеге тарыкъ бола. Озокъда, бола, нече тюрлю случай да бола, бир-бир авлетлер бола, атасы къая къалгъанын да билмей, ата-анасы гелип ташлап гете, амма авругъанына да, бар затына да къарап турагъан бир авлети бола. Озокъда, огъар исинип атасы, ону кёп сююп, огъар къоймагъа сююп, олай затлар да бола. Шону этме сюемсе де, олла, шолай оьлген нече, масал учун, адам, авлетинг бар, сен эришип, чач майдангъа чыгъып, чыгъып гетди бир якъгъа. Сен вообще яшавунгда ёлукъма да ёлукъмадынг. Сен сав заманынгда башгъа уланынг бар эди, шогъар бермединг. Сагъа къарап, гьайын этип тургъан. Сен оьлгенден сонг геле. Мени ата пайым бер дей, ихтияры бар айтмагъа. Сагъа бир айланып, сагъа къарамагъан буса да, бир зат этмеген буса да, шариатда сенден тувгъан авлет шону ихтияры бар айтмагъа. Озокъда, сен сав заманында берсенг, шону биревюнде бир зат да айтма ихтияры ёкъ. Неге? Онуки о уже. Онуки, сен этдинг, огъар мюлк этдинг. Шолай ерлери бар, озокъда, шону гьар ерлерин адилли болагъан кепде, башгъаланы да бир ягъына ущемлять этмейген кепде, биревюню де хатири къалмайгъан кепде, барына рази болагъан кепде, юрегинден, авзу булан тюгюл, юреги булан, бары да якъ, бары да авлетлеринг сен рази болагъан кепде, сав заманында атасы шону гьайын этип гетсе, Аллагьны алдына таза баражакъ.